Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaram al mukarramun, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, para habaib, khususipun panjenenganipun Mbah Kiai Subhan lan panjenenganipun Habib Ali bin Hasan Al-Attas saking Tegal, lan pinten-pinten habaib lan pinten-pinten yai nyuwun sewu mbok pilih mboten saged nyebataken salah setunggalipun, bukan berarti kita ngurangi hormat lan mahabbah kita dhateng para beliau. Mugi ingkang kula hormati Ibu Bupati Brebes atau ingkang mewakili Bapak Dandim, Bapak Kapolres atau mewakili panjenenganipun Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun, adik-adik kula, mas-mas kula Banser. Mugi ingkang kula hormati panjenengan pimpinan Nahdlatul Ulama Suriah ngantos tanfidiyahipun lan banom-banomipun. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa. Napa niki nggih? Desa Kaligangsa. Mugi ingkang kula hormati keluarga Al-Maghfurlah Mbah Kiai Anwar. Mugi-mugi saged terusaken napa perjuanganipun para kesepuhan-kesepuhanipun. Mugi ingkang kula hormati panitia penyelenggara dalam rangka untean memperingati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam serta khalipun Mbah Kiai Anwar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula mung badhe crita kemawon, tapi cerita niki ketinggal enteng ning abot. Menawi keterangan maulud sampun dipun terangaken wau, kathah saking panjenenganipun akhina fillah bagi Subhan, ugi maidhah hasanah saking Al-Mukarram panjenenganipun akhina fillah Bapak Kiai Dirjo. Kula mung saged nambahi kemawon, apa siarane khol. Nggih kathah sing hadir khol ning kula takon, apa sih sebetulnya khol? Khol iku ana dalile apa ora? Nggih. Ulama rumiyin ngantos saniki mboten kegolong ulama sing bodho. Ora bakal nglakoni tumindak sing bakal nambah dosa, utawa ngejak umat sing bakal nambah kesyirikan. Mustahil. Dan kitab Bulughul Maram gitu pun terangake kathah kok. Mungkin pengajianipun Mbah Kiai Subhan nggih kathah nerangaken menawi Kanjeng Nabi niku setiap tahun mesti ziarah ten Jabal Uhud. Terutami kan dateng Sayyidus Syuhada, Pak liipun Kanjeng Nabi Sayyidina Hamzah niku tiap tahun. Likulli khaulin. Niku ten kitab Bulughul Maram nggih wonten keterangan hadis niku kok kuat. Mangkane ten Indonesia niki boten heran menawi wenten 10 November Hari Pahlawan. Nek kita angkat khol 10 November Hari Pahlawan, sing ngerti niku sebagian besar ya wong Islam. Sedangkan pejuang bangsa niki boten wong Islam tok, senajan to mayoritas wong Islam. Saking liya agama nggih wenten nggih kathah. Kita mboten saged monopoli dados kita ringkes Hari Pahlawan. Niku khol kangge ten kita niku wau.
memperingati hari wafatipun dan menceritakan perjuangan-perjuanganipun para beliau. Kangge napa tauladan? Kangge suri tauladan, kangge regenerasi. Niku khol tujuanipun. Lah sing enteng mawon ning berat. Jubi kula tak takon. Ngekholi tiyang sepuh kalih. Apa sing arane khol niku kudu ulama? Mboten. Kudu waliullah nggih mboten. Senajan bodho tiyang sepuh kalih, kewajiban kita ngurmati menawi wenten rezeki. Duka setahun sepindah, duka kalih tahun sepindah. Kangge napa? Mengukhwahkan sedulur. Umpaminipun sedulur wenten ingkang Jakarta, Banten, Lampung, utawi Cirebon, utawi ngetanaken Semarang, ngantos dugi Surabaya, Madura, utawi Banyuwangi. Sebab usahanipun utawi keluarganipun wenten mrika. Niku nek dikholi tiap tahun bejane balik. Dieling-eling hari kholipun tiyang sepuh kalih. Jare basan gori setugel, ayam setugel, patungan, kompak rukun ing atase keluarga, sareng-sareng Kakang Sadi. Mangke dalu umpamane badhe acara khaulan, ngundang tenaga teparu, saderengipun asar utawi enjangipun ziarah bareng-bareng anak putune, Pak Dene, Pak Lie ingkang ngekholi sak piturute kumpul bareng ziarah-ziarah sak putune niku sowan ziarah ngadep pesareanipun tiyang sepuh kalih sing dadi mbae anak-anake. Lho niku. Temriku saged kita berhubungan lebih akrab, lebih ukhuwah sebab napa? Si ponaan umpamane bapane pun mboten wenten rumiyin saged ditepungake iki kuburane bapane kon nggih. Kilingan beli nggih Lek kula kilingan. Kon sering ziarah mene beli. Nggih sering kula tiap Jumat. Pik lagi bok tua ke bapak tua. Dikenalkan. Lho niku istimewane badhe khol. Apalagi bisa dilakukan setiap Jumat atau 2 Jumat sekali atau 3 Jumat sekali, 4 Jumat sekali, kita dituntun. Kula merasakan rumiyin bimbingan habaib para kesepuhan rumiyin. Niku nek badhe ziarah ba'da subuh pun salat subuh pun napa badhe ten sapura kumpul rumiyin. Ten griya sing misan kula pernah Lek, pernah Mas seturunane simbah baru mangkat regedeg. Mangke wangsul saking kuburan niku mbuh kitung sego megono, mbuh ketan klopo, mbuh pohung goreng sing mboten wenten gorengan pohung. Gorengan budin tak langani nyong. Atos soalnya. Gorengan budin tak wajah. Lah niku. Lah gorengan budin sih nggih. Gorengan tahu, gorengan tempe, sing kuat mangan sahabat. Wong wajan gak. Ning wis dadi ketelah basa, tuku apa? Tahu goreng. Nggih ngoten niku. Lah niku lah. Kumpul mangke saking wangsul sih kempal malih nembe buyar. Sing nyambet gawe. Ukhuwah sudah mulai terjalin. Ten sarean sami-sami sing maca Yasin bareng, maca Fatihah, suratul Ikhlas sak pituruting ngantos tahlil. Nanging sing dadi pertanyaan niku mboten niku. Nek niku pun jelas dados uba rampene tiyang ziarah.
Sing dados pitakonan senajan sing ora tau ziarah umpamane kok bubar salat kilingan tiang sepuh kalih kirim Fatihah. Seora-orane. Niki mbuh iling mbuh ora. Lah sing ibu kula bapak kula sing sugeng kados pundi Beb? Tetep kirim Fatihah tapi niate ingkang beda. Aja nganggo ila arwahi. Wong masih urip ka. Terus pundi carane niat ingsun maca Fatihah kangge tiyang sepuh kalih muga Allah taala maringi dawa umur sehat wal afiyah. Niku carane Fatihah ngoten. Aja ila hadrati arwahi walidina wa ummina mesti urip di Fatihahi. Ya niku carane Fatihah sing berbeda. Niat ingsun Gusti maos Fatihah mugi panjenengan trima waosan kula niataken nyuwun dhateng panjenengan kangge tiyang sepuh kula kalih mugi tiyang sepuh kula diparingi sehat wal afiyah panjang umur. Al-Fatihah niku tae ngoten carane. Niku nek sing ibu bapake isih sugeng. Lah yang sampun boten menten napa terutama. Sebab ten Quran niku malih-malih disebut wabil walidaini ihsana wabil walidaini ihsana. Apa gawe bagus niku kudu ten uripe tok mboten. Sampai mboten mentenipun kita dituntut wabil walidaini ihsana. Arep gawe pitutur cerita sing apik tiang sepuh kalih senajan melarat kerjaane keras, kerjaane berat kaya napa, kita selaku anak mboten kenging gengsi. Keranten setiap orang tua adalah pahlawan keluarga. Kuli bongkok, kuli kelet. Nek ngin kula niku kuli bongkok nek ana terik niku rebutan belayu ngudak. Pun ngoten wis opahe per karung 50 rupiah nek rumiyin 100 rupiah balapan niku boyoke nganti kandel. Kangge sinten? Keluarga. Buat siapa? Untuk anak-anaknya. Takut kalau anak-anaknya kelaparan tidak makan. Takut kalau anak-anaknya putus sekolah. Takut kalau anak-anaknya di pesantren sampai putus. Niku perjuangan orang tua. Sing berat-berat. Belum sing pedesaan. Jam 3 bengi sing doplak mangkat. Anginnya semrebet. Ning doplak isine tumpukan budin. Nemboten bolet utawa tela. Sayur-sayuran. Kemulan sarung, terus ngudak pasaran. Ibu kita, bapak kita hebatnya begitu. Perjuangannya untuk keluarga. Ada yang melahirkan sekalipun bapaknya bukan ulama, anaknya jadi kiai. Ada yang jadi TNI, ada yang jadi Polri, ada yang jadi tokoh masyarakat, ada yang menjadi kepala desa, dan lain sebagainya, lain sebagainya. Semuanya perjuangan siapa? Perjuangan kedua orang tua. Ketika kita ziarah menghadap pusara orang tua, apa yang perlu kita tanyakan kepada diri sendiri? Kula takon karo awake dhewe, wis gawe bungah apa ning wong tua loro? Itu pertanyaan kita. Wis bisa gawe bungah apa ning wong tua loro? Apakah golongan menjadi putra-putri yang selalu mengecewakan kedua orang tua sekalipun sudah di dalam kubur? Niki jawab. Ora perlu ngangge lisan. Bukti akan kalau tidak. Ketika kita ziarah kubur lagi kepada kedua orang tua, kita bertanya kepada diri sendiri, awake dhewek wis nyenengaken apa durung? Sampai ke pundut kedua orang tua, kita belum mampu dan belum bisa menyenangkan kedua orang tua. Getun bakal lemburine. Ini kita.
Kita duduk di samping pusara kedua orang tua, bayangkan mukanya orang tua, kedua-duanya. Bagaimana jerih payahnya sang ibu, pagi hari sudah bangun, menanak nasi, tuku sega, tuku sega ponggol, lari-lari cepat takut kalau anaknya putus sekolah atau telat belajar. Perjuangan siapa? Sang ibu. Yang tidak mempunyai pembantu, masih mempunyai anak kecil, terkadang popoke, baunya pesing, ada kotorannya. Ibu kita tidak jijik membawanya, dicuci dengan enaknya luar biasa. Itu perjuangan sang ibu. Begitu bapak-bapak kita yang mengayuh becaknya dari kerjaannya yang berat, walaupun perut kosong terkadang belum sarapan, 2 kintal ditarik demi 2 kilo atau 2 kilo setengah. Pikiran ini bocah tok supaya bocah orang ngelih prime. Nggih mboten niku. Lah niku. Ketika kita ziarah kepada kedua orang tua, jawab lagi, "Mak, nyong durung saged nyenengaken jenengan, Mak. Jenengan pun kepundhut. Kapan, Mak, saged kula diparingi dening Allah Ta'ala membahagiakan Mak, membahagiakan Bapak?" Tersentuh hati itu. Ketika kita membaca Yasin, kita membayangkan bagaimana susah payahnya kedua orang tua terhadap kita ini. Hari raya bejane mane orang nganggo klambi anyar, bapane orang klambi anyar, asal weruh anake nganggo klambi anyar. Itu perjuangan orang tua kita. Kalau toh kita dalam rumah tangga ini bisa membuat bintang jasa kepada pejuang keluarga, mungkin akan saya beri tanda bintang jasa kepada kedua orang tua kita. Begitu hebatnya, luar biasa. Tapi apa yang terjadi? Bila mana kita orang tua kita tidak, anak-anak kita tidak pernah membaca riwayat hidupnya, jerih payahnya orang tua, perjuangannya demi keluarganya, taunya senang dan lain sebagainya, pintere nggoda. Isih urip wis gawe pegel atine wong tuwa. Nek cara Pekalongan bongko, atos tapi wetenge kosong, mbrengkel mededek ora wareg. Selalu gawe pegel karo wong tua loro. Dibesarkan tapi berakibat mengecewakan. Apakah itu pembalasan kita kepada kedua orang tua? Jawab. Jangan perlu dijawab tidak, buktikan kalau tidak. Mikirin wong tua loro. Makanya tepatnya Allah Ta'ala dawuh, Kanjeng Nabi dawuh bil walidaini ihsana, dawuh Kanjeng Nabi ridallah fi ridal walidain. Intinya sampai begitu jauh. Tapi kalau anak-anak keluarga itu tidak akan mengecewakan kedua orang tua, membangun kekompakan, membangun keukhuwahan. Kakange sugih bisa ngemong sing ora duwe. Sing ora duwe nurut dipimpin karo kakange, gantine bapane. Mane wis langka mbak ayune sing sepuh pengganti ibunya. Saling mengayomi, saling asih asuh, saling melindungi. Selalu mufakat, musyawarah, mufakat. Primen Kang, ya kayak kiye. Ya kayak primen Kang. Kakange takon adine sing alim atau sing dadi pejabat atau sekolah tinggi. Ya kene, kon sekolah dhuwur. Ya primen kayak urusane. Nyong ora ngerti hukum negara. Ya primen carane? Ngoten-ngoten Mas, ngoten-ngoten Mas, kentang. Niku lah. Kompak luar biasa. Bila mana terjadi satu kekompakan yang luar biasa, terkadang Kakang Hadi beda-beda. Kae milih bupati si A calone, kae milih wali kota si A calone. Berbeda kakak adik, tidak tentu sama. Ning asik ning jero keluarga, kompak, rukun, mangan bareng yang luar biasa. Niki satu contoh.
Wong tua loro senenge kaya ngopo dengokke keluarga, delengaken keluarga kompak, rukun, asyik luar biasa. Kita tarik ke atas. Bagaimana kita terhadap para ulama-ulama terdahulu yang telah mensyiarkan Islam. Seperti tadi dawuhnya Mbah Ki Harjo Dirjo. Bisa nih yang ngerti sholat, bisa nih yang ngerti wudhu, sak piturute dalam agama lan drigama. Dibawa oleh pewaris-pewaris baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, entah itu dari ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam atau tidak, termasuk wali 9 dan lain sebagainya, beliau-beliau dari ahli baitin Nabi dan teman-teman beliau minal ulama wal aulia yang nasrul Islam, membawa ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam penuh damai, hidup di zaman Majapahit yang agama berbeda, sampai mendapatkan tanah di Trowulan, Troloyo, waktu Jamaluddin Husain, padahal pemerintahan pada waktu itu lain agama. Bagaimana di Pejajaran, bagaimana di Jawa Tengah juga, dan lain sebagainya. Bisa hidup kedamaian yang luar biasa. Membawa Islam is peace, Islam adalah damai. Beliau tidak tumpang tangan, takut tangan, boten. Di zaman Aceh, zaman Pasai, di zaman Malaka, di zaman Sunda Kelapa, di zaman Demak, dan lain sebagainya. Dari menghadapi penjajah Portugis sampai menghadapi penjajah Belanda. Beliau cancut taliwondo dalam mempertahankan Indonesia. Para beliau. Sampai sekarang pun makomnya pun masih bisa mempersatukan umat. Bisa membangun ekonomi kerakyatan. Lihat Gunung Jati, tidak usah adoh-adoh. Separuh muslim, separuh non muslim. Bisa ziarah bareng nih Syarif Hidayatullah. Tiap kliwonan. Lingkungan makam Syarif Hidayatullah, ekonomi kerakyatan makmur luar biasa. Orang yang sudah meninggal 400 tahun yang lalu, tapi masih mampu menciptakan kedamaian yang luar biasa. Contoh teladan untuk kita semuanya. Dari beliau-beliau yang terdahulu melahirkan tokoh-tokoh, Jeng Sultan Agung, sampai kepada Diponegoro, Kiai Sentot Prawiro Dirjo, Kiai Mojo, dan tokoh-tokoh lainnya. Tidak sedikit yang menjadi syuhada yang luar biasa. Sehingga kita meraih kemerdekaan 1945. Kita tantakon. Kita semuanya ini mungkin masih sedikit yang menangis 1945. Mungkin masih bisa dihitung mungkin. Sudah yang lebih muda lagi 1947. Oh, dereng lahir, Bib. Ada apa 1947 Belanda masuk lagi dengan sekutu? Tapi kita sedang berhadapan dengan Belanda yang luar biasa. Terjadi peristiwa Madiun. Berapa ratus ulama, berapa ribu ulama yang jadi korban peristiwa Madiun. Seolah-olah kita sudah lupa dengan sejarah itu. Kemana sejarah-sejarah ini? Loh nih gula. Belum 51 sampai 55 sampai 65, sebagian belum dilahirkan, sebagian masih kecil. Pertanyaannya simpel kok. Setelah merdeka dan sebagainya, pernah andil apa kita mengisi kemerdekaan ini, mengisi bangsa ini, ikut membangun bangsa ini? Jawab. Tapi kalau kita mengingat kepada kedua orang tua tadi, kembali kepada pahlawan, insya Allah tidak akan mengecewakan bangsa kita, sesepuh kita, leluhur kita, para kedua orang tua kita. Maaf, kalau saya mungkin, tapi umpama, kena beo, barang umpama, padahal yang tak orang bisa, terang-terangan. Ana wong diparingi hijabnya dibuka oleh Allah Ta'ala. Kalau hijabnya hati ini dibuka, terawas tropos peninggalannya. Sampai bisa
ahlil barzahi, kita bisa bertemu dengan orang-orang, melihat bagaimana keadaannya di dalam kuburnya. Apa bisa loken bib? Lamun yang tahu ora bisa, kiai sapa bae ora bisa. Tapi lamun Allah taala memberikan, kamu ngomong apa? Lah kasih ngangel loh. Kalau Allah taala membuka dan memberinya, kita mau ngomong apa? Mau ingkar kehendak Allah taala? Ya kalau Allah Ta'ala memberikan. Lamun yang sugi ya kena bae, muga-muga sugi temenan nggih. Sedaya sampean sedaya. Sugi dunyane sugi akhirate. Lagi nyong gawe umpama. Kalau saya hijabnya dibuka oleh Allah Ta'ala, saya paling takut ziarah ke Taman Pahlawan. Ziarah ke para kiai-kiai terdahulu dan lebih-lebih Wali Sembilan, saya paling takut. Karena apa? Saya akan dituntut oleh beliau-beliau. Karena beliau-beliau di dalam kuburnya akan bertanya kepada Habib Lutfi. Habib Lutfi, saya mau tanya. Dan saya pesan kepada panjenengan. Nopo yai, nopo para pahlawan. Keringat yang telah saya teteskan, darah yang telah saya alirkan sehingga menjadi negara kesatuan persatuan Republik Indonesia, dan berkibarnya merah putih, sampaikan kepada saudara-saudaramu. Napa niku yai, napa niku pahlawan, jangan kecewakan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.